Khublei chiboon Stæ, sñiawthooh o. I jingkwah yong me u kwah mi nga yarap donhi. Tæ rau yoh i u su kylliang i me da yi da yi da sam. Kamjooh le sam map i jingbakla ki yong nga, nadooh u sdang u yalait yong me le. Thoh nei daw, tæ phi mi kamon, u jur re u kamo mi ka ka Pinky ne. Han phi em em thaw de mi. Hei jingim yong ka Pinky, hei mynsiem yong ka Pinky. Hun da suk ka Pinky chirup u pyrla. Ntoh ka me wa nga. Im jingjar, hok kot jingjar u sar suk. Tip da biang nga u yoh de suk heini wa ar. Heini wa le sien. Wa ar sien kamtu. Heini wa le wa nong katu. Tam do jingkyrmen wa ar, pyn ar phi. Lada kylla u mut phi. Tæ daw yoh i phi de suk. Tæ le lai na i do da pynlait u Rinki, ym poi pyrkhat o ka itu le beiñ pha. Daw bha pha daw kwah pha nga yarap. Da yoh su kylliang i pha. Lisa ngam em kam i tæ su kylliang phi nga ngai wa em kam do toh. Kamon jait im pha de miat de bha. Sibin le kan mo kamo de por kdok pha nga nai tæ, em dat pha nga tang chithap le. Do ting kan pha ka sara tæ no. Os tæ doi pha yu, bakla sang ka. To kini waroh man ki jingsneiñ ya pha, mho chaniah tylli wa rep ki chynrang. Ong phi kamtæ, mho chaniah tylli ki chynrang tæ. Kumon jait ya nga wan. Ya phi sam ham ti sar. Tæ without trust how can I love you? Man toh ya phi sa sam ong i tak i e. Sñiawbha khana ya nga da jingskhiat. Toh hi mo, ka wa ong ka Sara. Ka wa ong ka Rinki. Wa leh skhiat phi tæ i kam. Chirup wa ka Sanpun Lisa. Sara, i leh leh kamtæ doi. Nga u bit me daw leh diong kaitæ. Hawa chi phi yu ka Lisa u pha tæ. Kamon leh diong kaitæ. Ngam tip e jingskhiat wa leh wa dam phi, tang nga chaniah u Blai donhi. Yoh luti tæ mhoi u leh phi nei bha. Lada kamtæ u leh phi nei tæ man chibon chibon poi chi wa bha. Wei wa da tip phi o kamtæ tæ ngam biang yoh ya bia u phi. Yoh krum phi bru kamtæ, tang ka di ki phi yu yong nga nam kheiñ kor phi. Em em tæ em hi wa leh kamtæ promise bha. To, do ong phim em tæ da bai ka da ka ya bia phi wa nga. Wa lada ka Sanpun Lisa em ka spot jail le. I leh yong ka hi bakla yong ka hi tæ in em ka ka chai tu. Ka da pynsñiawthooh, ka da pynsñiawthooh le em sñiaw de pa phi. Ong pa ya nga lai puræ specialist ni bai. Kamon lam u pyrkhat phi, u ngai u ong pa mo ngai u ong phi mo. De nga lam tip de ka tok ong i phi, tip de bichar i phi. Neibhah ngam toh nga u kha phi, toh nga u psa phi. Da toh phi ki khon ko ngai sneiñ da ngai i ong ka bei u pa phi, lai ka specialist phi toh, phær hi. Lam, toh, khublei chibon u sñiawthooh phi. Blai wa kyrkhu kyrdoh i phi. Tangwa hap lai specialist sa bar phi. Sabar, wi de u phi. Chirup u tu u paralok nong doktor. Neibhah tu stad u riw nong tæ da chaniah ka bei u pa u se. Hai hai, Maya. Yoh de ong em kwah o, i leh sang ka specialist wa em ka sabar. Em ka mo chini. Tæ chini ym pu biang tiar, ym pu biang tar bha tæ. Nong hap lai ka se yong kwah u pa. Lam nadooh tynne wan phi. Ho, rap tynne hi. Phi yung ma. Ho, nga yung a ri lam de jingjar sang phi lang. Phi wa ka khon tæ wa dang khian snem tæ. Ki yung sem yong ka, khamtam pa yong ka, tæ dang kwah bha ki pynpuræ ka. Pynot sang phi, tang leh ynde kamon. Ntoh chong i bor nga, chong i bor yong pa ka tæ nong. Toh, phi kai tæ leh daw pram. Phær hi toh. Bei, kamon leh o kwah u khana i pa. Yow pynot sang u lam. Lek lek ka chu man dem i lad hi wet u yoh tu lam ka Maya ste. I lad hi wet ste, sñiawthooh hi ste u Maya ko u. Tangwa u pha da ka tu best friend yong nga ka doktor hi. Skhiat da ka tu pha i u. Ong de lai pynbeit u ne. Ngam tip i leh fall in love ka Maya. Ym sñiawthooh, ym sñiawthooh i leh fall in love ka Maya. Ym sñiawthooh, ym sñiawthooh ri tang ya slap leh. Leh nga kam ni cha. Yu em ka Maya. Nam i leh ka Maya. Leh sang Maya sang ka. Uf, lor tip em girlfriend ka, em boyfriend ka leh katæ. Uf, ka jingim. Engineer. Engineer pynlaw pa nga, ym bien ste. Ka Sanpun ka da ktor nga da engineer. Ym bien o, ym bien da ym bien hi wet o. Ym bien hi wet ong hi wet o, ym bien ne. Katæ katæ hi li wan chi yung ong o, ym bien o pa u lai katæ engineer phi. I leh sap i ka Sanpun da doctor leh i nga u arsap u mo. Hoi mo arsap u ho, ha u nga ka khon yong o, ka Sanpun da ka khon yong o hi. Nga ngait ste, nga ngait ste ka Sanpun yoh i roh kyndong chadong. Dei doctor nga wan khe engineer e, ym siang bang ki. Ngait yang pynari o ste. A ne Riki me na nga lai kylli mi tæ chewon tip ka tæ skur bo miat tæ bo bha yong engineer. Kani ka pyrthai phone tæ pait na pa Google nong. Which is the best engineer college ni tæ, engineering college ni tæ, tip i mi nong. Me tæ ne Riki u suk ne Riki khon ne em, katu suk start suk tip ka wi ka doctor ka wi engineer. U ka anor sangai me. Itæ tæ kamtæ hi tang em suk u ri mut pha katu ka wi nong. Rap tam sneng ka nga kajik kajik. Ka wan katu ka khian katu ka khon ka jil. Ha katu sa rap tam sneng nga ong pla engineer ka sñiawthooh ko ne. Biang u ri dang kam ka tæ man rap heh chooh ko nini. Tæ rap sñiawthooh chooh ko police e. Ha yo luti tæ kamtæ hi ym hau tam sneng hi wat ka nga. Tæ katæ de heh ka leh, sñiawthooh ka leh. Tip bait ka nong toh ka bag yong ka ka jil ne. Do chi katu leh de heh ka lo ni bok ka jil ka changa leh de sñiawthooh ka tæ. Tip bait re ka se. To ne nga lai chwa mi tæ all the best mo. To, khublei chibun. To. Ong ai ka pura engineer na ti yo. Yo jingjar e, yo sar em hi kwah ka tang yoh pong ka dei dam. Hap lai ka se ka du ong ai tet hi de jingjar sang ka. Tam sneng ka u klam le. Ka u to, ka u klam le mar so ngai bai. Tæ ko mon le ka ti khon ka jil. Riki. Jil, i leh pha sara na thanga kamni. Cha cha wa lai office leh bot bait pha kamni. Yi jingmut pha kwah pha chrai ka bei ka ma ya nga mo he. Ngam em kwah, em kwah de si malak. Pha berkat di miet na chwa pha nga sara chwa pha nga bot. Sñiawthooh pha. Aha, Riki. Nta u sara phi wan chnam ya hini office yong phi. Kwah i chem phi. Neibynta yong ka khon yong nga ka Princess. Ong da heh da khlur ko ta phah liwan noh ko cha yung. Leh duk ko phah da nga pha li thuh hi ka nong da bien ka pha. Ym bien ko ka rukhut ka la ym bien ka nga. Sa ka bei leh ka tæ jura ko ka jut ko. Khnang wa nga yoh lakhi yoh tang khu. Ka u pait ki ka ka bei yoh. Seng pha Riki phah ka da phi da jan. Da bien bait ko. Mai pha ra ma jan da leh u chke khi pha khon yong nga chke yang pha ka bei pha khon yong nga. Pha lai thuh chkri nong. Ura jai u yi pule. He. Ntok mata sina start pha nga ni par dep. He, yu ong. Yu ong to start hi nong ong. Kamtæ, kamtæ, kamtæ pha. I jinglong i pha kamtæ. Chna pha nga leh ym ye di pha nga chna. Neibhah nga leh da bok chna start hi apun da ngai ngai. Ym em ye nga chna start. Ba hu hu ai pha. Hawa yoh pisa pha chna start i nga to i ka bei pha yoh pisa i pha sumar. Riki, ym em leh o. Ym em leh pha wei arsap wei len. Tit kpru ko. Na do na kong ki sngi arsap phi nga, do ni ki sngi leh. Arsap phi nga, kat ka khon prap sa. Leh pha tang kat i pha ym da pha, ym ye pha thuh, ym ye pha bam. Tit. Rynsi, kammon u ngait ya pha. Wei wa u tak wan da ong bait u ya nga um em leh u tæ ki kam ne. Wei wa siang phylla skhiat o, kammon itæ u pynlait phi ka Lisa leh. Halor yoo phi ka Lisa ka bru ko si. Wat di tha bha u e ka bei ka leh dang dai ko. Ya ka bei leh dang not ko. Da tæ, kammon sang u ne sui sang pha ka. Li pynlait nga e jan pha, li pynlait ka na poh jail. Wei wa nga lada ong pha u li klam ka ya nga leh, ym kwah o li klam ka ya nga. Sñiaw bha, ym kwah ka dang pait dur khmat yong ka leh. Ka ra ka arsap i mynta u kam diah ka nga. Tæ tæ, lai cha ka ta ong ym bai wan ka cheini, ym bai le khana ka i nga. Ma man kat ym man le, ma dep i bia ai ka u tak le. Ngam i lad de ong nga de bia de chong bai u tak. Ngam em kwah u tak u thok u chkor. De liwan chitai cha ka tæ ong i ka ngam tæ please. Sra sra ski ski sra ji pti yong pha. Tang i biu ong i pha dia. Ngam poi pyrkhat ong jan man tip le. Nga ong jan man tip pha daw siang si pha daw chrai pha. Han bia pha man tip pha than ong pha ngam pher. Tæ dep ko u bia la ho hi ne. Ong pha balisa u arsap ka tæ tæ pha thi u arsap. Pha am jok kano i kalisa. Kano i tak u tak u arsap ini waroh le. Ym poi pyrkhat la syndoi, Rynchi, u leh pha diong ka ini, dep ka pha, dep ka lisa pha u kdoh, dep ka lisa pha, u mut pynyap tæ sneng ka pha ni, tæ sang mo lai poh sang pho, lai jem sang pho, lai pha poh yong ka ba jingskhet, pha nong lai hajrong, ni pha ka chisien ka sngi, tæ dep ko ka pha u mut pynyap. Kammon tæ, leh thok leh chkor kini ki tre u dai nga mo. Hawa nga dep thied 5-5 kilo chi jait da tæ booh pun hini. Kat wa nam em de. Ade ngam ngait de o kammon tæ. Nga tro sa kini ki nongdai. Ong o. Chun booh hini ym ye u rah ne. Yoh phone dai wa no yoh pynkit asar ne. Kat yoh wan pho hini u sala lem em de 5 kilo. Toh lem em de 5 kilo. Kuwang lem em de 5 kilo. Kupi lem em de 5 kilo. Soso lem em de 5 kilo. Are, 5-5 kilo chi jait hini la sa se. Tæ katu cha chrai be o pa parla. Uf. Chumat lai pa i chubi wan. Mai tæ kong ki jhur wa thied tæ booh hini. Kitu dep sang phi nga chi wan ki makang. Kata lem ya por jubab i nga mo dang bang ka dai ki thied tam pher. Poi hini le jooh hi, em de jhur o. Kini ki nongdai hini u sat tuh ki o. Dep ki dai ya nga tæ u sat tuh biang ki o i ki. Kammon chai nim siang thum siang thaw de o. Finally poi hi yong. Ha, da wan pha. Da wan a. Da wan kita ki doh, kita ki keh, kita ki tung, kita ki booh, kita ki jhur, chat u tu no i kata wut wut. Chibet da wan ki. Ka da u thied roh jait toh u bru ka. Kammon tæ toh u bru le da biej pha? Em biej o. U thied 5 kilo i doh syiar, 5 kilo i doh sniang, 5 kilo i doh kha, 5 kilo i doh masi, 5 kilo i doh blang tæ. 5 kilo chi jait thied o, 5 kilo kjor, 5 kilo sohkhia, 5 kilo spdok, 5 kilo sohbaingon, 5 kilo kupi, 5 kilo phul, 5 kilo chi jait, roh jait u kjor, 5 kilo sumprit, roh jait, 5 kilo sohjaw, kat ong di thoh par roh jait em de yi de toh u bru. Kammon tæ u bru le, kammon tæ. Thied pa tæ e e pa hi tæ mo. Tæ yi thied ra. Hai hai, kani ka sniang. Ka khon ka sniang, hai hai. Nga ka khon ka sniang mo. Ka rot yap bei yap pa ka dang khian tip mit ka ka bei u pa ka, yow wan jait ka bei u pa ka. Boi ka sniang skhiat ma ai, chok le kali ka sniang. Hai hai, le im sa pa po pa lo sniang bai. Ka khon ka sniang ka biej sang ka tu ni wan ya pisa le thied si si sien. Mi au ri tu nga le kali chwai ka sniang, to skhiat ma nga khon ka sniang. Khon ka sniang, sa wan tu ski ka kiau ni wan. Ish. Are sniang. To skhiat ma ai sniang. Phi ka bei u pa yong nga. Ong pa i khon ya nga, khon ka sniang ne. Klam mat sniang ya nga. Tæ khana, le ang ang pado i ktien dan hi. Mare u dang khian, mare chok le kali tu sniang he. To skhiat ma nga ka khon ka sniang. Si wan an ma alai ka tu khon ka sniang. Ngam yoh pisa de ka tu thied hi le. Ish. Sa ka poison, sa ka bi le sa di sa bi ko thied.